Tada, udah jadi nih. Cakep kan? Mirip okonomiyaki kan? Versi abal-abalnya, hehehe. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.